بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، ولو كره المنافقون، ولو كره الكافرون. Amma ba'du, singajo ndak dipanjangkan mukadimah. Berhormat kapado saluruh kito yang hadir, para imam, khatib, labai pagawai musajik, sataruihnyo bapak dan ibu, induak dunsanak yang berhadir. Bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil, bersalawat ka Rasulullah. Zulhijjah adalah bulan yang mempunyai haji. Mako, kito sabagai orang Islam yang beriman dan bertakwa kepada Allah, ado babarapo hal amalan khusus di bulan Zulhijjah. Partamo sakali, puasa Zulhijjah. Istimewanyo nanti puasa Arafah. Kapan kito sumbayang ari rayo? Kalau siko kito sumbayang rayo, bisuak mungkin ari Rabu atau ari Salasa. Kalau di internasional, mungkin di Makkah urang sumbayang rayo ari Sabtu atau ari Minggu. Tapi, kito bukan memperkarokan masalah dulu kudian sumbayang. Cuma kito kini mangkaji tentang amaliah khusus tentang Zulhijjah. Bagi dunsanak nan lai lapang rasaki dapek panggilan, lah tibonyo di Tanah Suci. Bagi lah tibo di Tanah Suci, sudahnyo berhaji, inyo akan malaksanakan kurban nantinyo. Kito kini ko awak di Makkah apo tu di Indonesia ni? Tuan niang me awak? Makkah, Indonesia. Ha, mako mari kito samo-samo puasa Arafah. Kenapa puasa Arafah itu sangat hebat, Tongko? Karena puasa Arafah puasa puncak haji. Terletak haji itu di Arafah. Wukuf, wukuf tu tatap dan baranti istiqamah di Padang Arafah. Bisuak kito pai umroh, lah baliak urang dari Tanah Suci, bulan 8, urang pulang bulan 7 ah, bulan 8, bulan 9, kiro bulan 9 lah terbaik tu. 10 ndak dingin bana. Kito akan, dek karano kito ndak haji doh, kito cuma lewat saja maliek Padang Arafah. Ko Padang Arafah ko teh. Baru urang siko nan ka pai, satu, duo. Umroh bisuak ko tigo. Yo lah, yo bae lo lah. Bako main ndak ka Makkah. Ha, Uni tu jadi pai umroh. Ka Aceh? Aceh ka Aceh. Ha, umrah lah baliak. Ah, yo, yo, oh, yo, yo, yo. Nah, jadi sagalo kito yang hadir, mako niatkanlah, bilo awak sumbayang siko, bisuak itu Arafah awak. Paham? Kalau awak sumbayang rayo ari Jumaik, bararti Arafah awak bilo? Kamis. Kalau awak sumbayang rayo ari Akaik, Arafah awak bilo? Kalau awak sumbayang rayo ari Senin, Arafah awak bilo? Kalau awak sumbayang rayo ari Salasa, Arafah awak bilo? Yes, kalau awak sumbayang rayo ari ka baa, Arafah awak bilo? Salah. Sabalun eh. Ndak. Beko basaserak beko. Poso Arafah manuruik di Makkah ari Jumaik, awak sumbayang ari ka baa? Batetele lah awak adonyo. Ndak masuak tu mano tu. Di Arafah awak, kini kan urang terlena dengan Arafah di Makkah. Di Makkah juo lah sumbayang. Tu pailolah ang ka Makkah kalau ingin sumbayang di Makkah. Kalau ingin samo jo di Makkah, tu di Makkah tu awak tingga neh, eh. Ni ngarti awak tu? Kalau awak ingin samo jo urang Jawa, ah, di Jawa tu awak tingga. Awak ingin samo jo urang Makkah, di Makkah tu tingga. Kok ndak baserak ko pagai awak samo awak deh ko. Ah, dek awak merdeka saja. Nan mano awak yang yakin silahkan. Nan indak buliah tu ndak sato je baibadah. Antah tanah mano kali tu uian, banyak nan macam eh je. Ko Satari mode ko, ko Sabandi mode ko, ko Umadiyah mode ko. Ado ndak sato le doh. Ah, ko bahaya. Terus bagaimana lai ko? Mako ikutilah ulamamu. Ah, kato Rasulullah, "Atiullah wa atiur rasul ulil amri minkum." Patuhilah gurumu, patuhilah orang yang memimpin agamamu. Insya Allah, manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah. Tapi kalau ndak dijujuang titah Allah, ndak dijujuang titah Nabi, ndak dijujuang titah guru doh, sabananyo nan awak ikuik siapa? Kan itu jadi itu. Sabananyo awak ikuik tu siapa? Padahal Allah dan Rasul-Nya lah mangatokan dalam Quran dan Sunnah Rasulullah bahwa sesungguhnyo kito nanti akan ditanyo amal kito manuruik ulama kita. Eh, urang Tanjuang Medan. Yo maniliak manuruik guru kami, yaitunyo kalau untuak Pariaman, yaitu kapaloe, inyiak Tuan Syekh Burhanu. Sajak di Inyiak Syekh Burhanuddin bilangnyo Khamsiah, sampai hari ini kami tidak akan pernah berubah, sampai mati pun kita tetap bilangan Khamsiah. Eh, to lambek nak. Ah, ndak masalah lambek. Kalau masalah lambek, ancak tanyoan kapado Inyiak Syekh Burhanuddin nanti. Kini baa nanyo ne? Yo, kalau kongku wak tanyo ba buliah juo. Jawab kami ndak kau tuka-tuka tu lah. Khamsiah yo bara bayan ndak bisa. Memang Khamsiah tu dari guru kami. Sampai kapado Rasulullah. Kemenangan logikanya ada. Kami menang logika, ado Khamsiah ko. Contoh, ado urang dulu puaso hari Sinayan. Sudah tu ado urang ciek lai hari Salasa. Ado ciek lai hari Gaba. Awak nan hari Gaba ai. Kiro-kiro bisa buluih awak apo bisa indak? Bisa awak buluih kalau kudian tu? Baa buluih awak? Ndak ka buluih-buluih, yo doh? Lah, ko awak oto ka Padang lalu, awak tagak siko ciek. Siko ciek. Ha, siko ciek lah, yo. Iko ko ndak ka panah buluih ko doh. Ndak ado, oh, mangalo panuah cen deh, siang-siang je deh pulo. Sarugo lah panuah, yo, ndak bisa masuak, yo. Ah, jadi urang nan tarakhir ko manang taruihnyo ko tangko. Jadi, dengan catatan tidak maindaan amal urang. Dengan catatan ndak mancacek amal urang. Samo kato Rasulullah, "Sumu li ru'yah wa aftiru li ru'yah," hari ka bulan puaso. Bapuasolah engkau dengan maniliak bulan, dan berbukolah kamu bilo lah nampak lo bulan nanti. Oi, hari ujan je sabulan tu, Tuangku. Bawa maniliak. Maniliak tu kan ndak sabulan di Sukadami, sakali nyo mah. Ndak tu ari lah mah. Baa mukasuik engkau nampak bulan kini, baa? Bisuak ndak maniliak lah doh. Maniliak di 29. Ndak nampak 29, bisuak pasti 30. Lusa pasti puasa. Oh, itu dari tu. Iya. Ndak bisa dirobah, tidak bisa dirobah. Tu talambek bana, ndak masalah lambek tu. Nyo nan masalah tu ndak sato. Nah, tu ndak masalah. Ba ndak poso jo, antah maleh den si anu dulu je. Siko si anu lambek nak. Jadi ndak sato je den, lambek sanang den, gitu. Nah, nah. Kini itu untuk puasa. Kalau untuk haji, ndak hari Arafah. Ai, ko banyak urang batikai ko. Baa Indonesia tu. Urang lah sumbayang di Makkah, nyo baru puaso Arafah. Di dunia mengakui itu. Ah, awak, iyo, kecek, yo, kecek, dunia mengakui. Baa urang Indonesia lambek sahari. Oh, jawabnyo ndak susah itu dah. Kalau engkau ingin beribadah samo jo Makkah, pailah ka Makkah. Beribadah sinan di Makkah. Kalau ang ingin makan nasi, pai ka Indonesia, nasi makanan. Ndak roti gandum makanan siko doh. Jadi ndak ado parlu bacakak, ndak ado bacakak gitu doh. Nan bacakak tu urang nan ndak berilmu tu nyo. Ado tarang ungku cakak dah, Pak. Tuangku lah bacakak kini, ndak ado dah. Ado kali bacakakan, kalau yakin, amalkan. Kalau indak, tinggalkan. Nan ndak buliah mancacek urang. Jadi kalau ingin samo jo Makkah, pai baibadah ka, ambo tu Makkah, ado pakai kunuik yo dah. Dak ko pakai kunuik sinan awak baimam urang, dak sah lo sumbayang awak tu. Urang lah tu lah rukuak, lah sujuik, tu awak Allah madini, Allah madini sorang. Wah, tetele namo e tu. Awak di ateh oto tu, urang taruih awak turun di ateh oto. Takaja liak ndak bisa. Tetap sajo kito ndak bakunut di situ, Tuangku. Iya. Begitukah? Di Makkah, ndak mungkin lo awak sudah sumbayang, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha, dicaliak urang ko, la ilaha illallah, la, urang lah tagak tu lah. Nah, lai kami zikir. Sudah sumbayang tu ado duonyo lai, zikir dulu, subhanallah dulu. Imam sudah sumbayang, assalamualaikum, imam tagak lai, dikawal dengan kalua tu. Kenapa balakang, Tuangku? Sabab awak lah siap-siap jan sabalik lah duduak awak nan tu. Ah, imam lalu tu bakupaan jalan saro itu, Mak. Kupaan jalan saro lah itu. Ah, Imam Sudais waktu itu imam itu. Ah, sudah assalamualaikum tu tagak bae lah. Lai sah sumbayang tu sah. Ah, jan diukua lo jo awak, baa lo tu, ah, jan baa lo tu. Awak di kampuang urang mah. Lah, selesai, yaitunyo tentang puasa Arafah. Bilo awak puasa Arafah, Tuangku, caliak di kampuang awak ko bilo urang sumbayang rayo. Kalau urang sumbayang rayo bisuak ko hari Akaik, mangko awak puaso Arafah hari, kalau urang sumbayang di kampuang awak ko hari Sinayan, mangko puaso Arafah awak hari. Minggu. Kalau urang sumbayang bisuak ko ari Salasa, mako poso Arafah awak ari Sina. Lah oke tu mah tu. Ah, niat itu poso Arafah tu. Poso Arafah tu niat e sungajo aku puaso bisuak pagi hari Arafah sunat karano Allah. Jan itu sama dengan di fardhu sahri Ramadan lo baco ka. Oh, baso Arab ne engko, baso Arab eh. Nawaitu sama gadin, artinyo aku puaso bisuak pagi. Alaiku fi syahri Arafah, pado bulan Arafah, ndak ada bulan Arafah. Hanyo pado syahril Zulhijjah, pado bulan Zulhijjah. Tapi nan rancak je, yaitu hari puaso Arafah. Jajaleh lah. Nah, jadi ini pelaksanaannya kapan? Udah tantu dek awak ari tangko. Sudah tu tangko pahaloe bara. Ah, ko nan urang andie. Pahaloe ditanyo ne. Kamu baibadah karena pahala apa karena rida Allah? Kalau karena pahalo, alah bara pahalo dapek salamo lewat. Co caliak angke bao pahalo. Ko mak gamai lah tuo di iduik ah. Lah bara pahalo mak. Lu tahu nak? Pahalo tu kewajiban dari Allah. Cuma ado hadis Rasulullah menerangkan, ado Allah mengatakan bahwa sesungguhnyo puasa Arafah tu puasa yang dibalas oleh Allah sama dengan berpuasa salamo satahun, misalnya, contohnya. Atau puaso anam, ado lo padelah eh. Padelah tu bukan tujuan awak. Pahalo tu ndak tujuan awak tu nakan. Tujuan awak hanyo berpuasa. Kalau masalah upah tu ndak tujuan doh jo. Bateka cakak awak jo urang. Bara upah keramik ko sakotak, 30 ribu. Kalau untuk pesantren bara, 25 ribu. Karajoan jo lah, jan pikir-pikir jo pitih lah, ndak di sudah karajo tu ko. Karajoan je lah, nan mamakin upah be ko. Sudah sakotak pikin upah, 30 baru. Sudah duo kotak, 60 baru. Ha, sudah ampek kotak, ka sudah rumah urang tu dak disumo ko jo baguntiang gai. 2 hari sudah ko jo. Duo kotak tu 2 hari lo balakek ne. Ha, kanapo salah ko? Karano nan dipikia ni upah eh. Karajoan je lah. Ambo mamborongan tu, kami ko 40, 50 ajo. 30 ko 40? 40, 50. Sakadang ko keramik di lokal mana? Santri awak sadang ko keramik. Upah paling randah enak jo. Ah, di pesantren ambo agiah ka tukang ambo 25. Sabab anu, sebenarnya 600 kotak. Barapo pitih 200 kotak tu? Ah, jangan pikirkan upahnya, cuma pikirkanlah kerja Anda. Bak kecek orang bijaksana, kamu tunjukkan skill kamu, kamu tunjukkan pekerjaanmu, kamu tunjukkan keterampilanmu, nanti harganya akan dikasih orang harganya. Bara harago karajo awak, bia urang magiah. Jan awak malatakan, ko lu karajo do, bara upah do di awak, bak bantuak karajo do, Jun. Taleh pandai baplaster,